Right, ni ar y we, helo. Amser i ni ffilmio ein eitem ar gyfer eitem ar gyfer YouTube. A mi fydden ni, os ydych siarad yn iawn, mi fydden ni yn gofyn i'n cynulleidfa ni i wneud sialens. Pob wythnos, ein cynulleidfa ni wrthos hon, ysgol glanithwy. Wow! Y dyn sy'n derbyn yr her, Ceirwyn. Yr her YouTube i ti'n gofod wneud yw, fel ti'n gweld, bwrdd, llestri ag ati, ti'n gofod tynnu'r llian oddi ar y bwrdd. Y lleian? Na, dim y lleian. Tora yn... Ie. Right, oce, ond newn ni weld faint i... Wel, yma i gyfri faint sy'n mynd i fod ar... Canol fod yma Uned5. Ie. Llai o IQ, ond lot mwy dal. Neud i gyfri faint sy'n ar ôl ar y bwrdd. Iawn. Ceirwyn, ti wedi trio hwn o'r blaen o gwbl? Rioed. Peidiwch trio hyn adre heb gyniad. Eich rieni. Eich rieni, graig, eich gŵr, be bynnag. Fi mynd o lad o syth i wneud hwn. I ti? Ie. Waw. Trio fo. Oce, ta, Ceirwyn, ti'n ffyddiog? Na dw. No gwbl. Na? Mae'r cefnogaeth yna, dyma'r sbectol i'r gelwch. Peidiwch trio hyn adre. Oce? Ti'n barod? Wel, fes ni sefyll nôl efo ti fan hyn. Bant a ti. O! Faint ar ôl? Wel, ydyn ni'n mynd am pethau sydd yn sefyll i fyny? Na, jyst faint ar ôl ar y bwrdd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tair ar ddeg, am lwcus i'r rai, ond yn lwcus i Ceirwyn! Diolch yn fawr iawn. Wrth nesaf.